bizim çocuğum ev dokunu anacığım söndü. Amcım sana kuru bak. Yolun dayıf sağ. Ah, saç çocuğum duca. Nasıl diyeceğim duca? Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.